Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro guys. Selamat datang ke channel Aris Ridwan Band. Hai guys, kali ini saya mau membuat ramuan untuk menghilangkan penyakit darah tinggi, kolesterol, dan kelinu juga boleh. Ini bahannya cuma 3 serai sama daun salam. Nanti serainya ditumbuk sebentar, asal hancur saja, jangan sampai hancur teman-teman ya. Ini manfaatnya baik untuk tubuh, bisa menghilangkan toksin, racun-racun dalam tubuh, mengobati darah tinggi. Nanti dicampur sama gula pasir 1 sendok saja, tambah jahe 1 jari. Ini guys sudah siap mau direbus, sudah saya tumbuk serainya, jahenya sudah siap, gulanya sudah siap. Tunggu ya, sudah mulai panas nih guys, tinggal menunggu mendidih saja. Ini guys sudah mendidih, tinggal siap untuk diseduh. Dipakai tiap hari pun tidak apa-apa nih guys, baik untuk kesehatan, supaya badan kita selalu sehat, fit tiap hari. Udah dulu ya, terima kasih banyak. Jangan lupa like, comment, and subscribe.